Bon, awe sigur nos ta considera un dia awe special y uno historico, caminda nos a firma un zorgakkoord, un convenio di cuido medico, caminda tur e partners di mas importante den e sector di cuido medico a yega na un consensus pa firma e documento aki, un zorgakkoord. Pa prome biaha den historia nos ta firma un acuerdo di cuido, pa asina nos por determina e direccion cu nos tin cu hiba Aruba den cuido medico. Naturalmente, Ministerio di Salud tin su maneho, tin su vision y conhuntamente cu e field nos a delibera, nos a negocia y nos ta tin hopi reunion desde luna di januari, bou guia tambe di professor Patrick Jurison, cu ta un economista di cuido. El a ondersteun, asisti nos den henter e trayecto aki. Mi ta contento cu na final di dia tur partido a por a yega na otro pa asina tur hende ta alinea den e direccion cu Aruba tin cu bay pa cu cuido medico den futuro. Loke ta importante den e acuerdo cu a wordo firma awe ta e hecho cu nos a determina un meerjarenkader, un meerjarenkader presupuestario, cu ta e cuadro financiero cu nos ta bay traha cune y tambe pa futuro, y den e cuadro aki nos a determina tambe kico ta bira e prioridad den cuido medico y con nos ta bay busca e financiamento tambe pa nos haci inversion necesario den cuido medico. Nos maneho di cuido medico ta dirigi pa mehora calidad di cuido y servicio, percura pa nos haci inversion continuo den cuido, percura pa nos reduci e lista di espera, focus riba prevencion di salud y naturalmente percura pa e gastonan keda manehabel y AZV keda sostenibel, pa nos keda ofrece e pakete amplio cu nos ta ofrece na nos asegurado. Aruba ta unico den mundo, nos bisa, cu nos ta ofrece un pakete di seguro asina amplio y tur esaki ta wordo ancra den e zorgakkoord aki. Tin varios prioridad cu a wordo señala. Un di e prioridad cu nos por comparti sigur ta reforsa e prome liña di cuido, di forma cu nos ta busca mas dokter di cas, mas praktijkondersteuners, nos ta bay amplia e huisartsenopleiding, nos ta bay percura pa duna e dokter di atencion e atencion cu nan merece, pa asina nos por reforsa e prome liña di cuido, cu ta hopi importante pa cuido medico. Nos ta bay percura tambe pa mehora e servicio na spoedeisende hulp. Nos ta bay focus riba esnan cu tin malesanan cronico, cu naturalmente un peso riba e fondonan di AZV, cu mi ta sumamente contento y agradecido cu nos por a yega na e acuerdo aki.